На участок та быдӟа грамотаос мыным люкаськемын. Участковый грамотаос, это на участок, кудӥз мар карылэмын. Ну, со таос, ну, со не поверят на милем. Эгра ёросысь Кабачи гурт но Герей гуртын улӥсь кышномуртъёс быдэс улонзэс колхозын ужамзы сярысь асьсэос ужкагазъёс утчало. Валентина Ускова но Нина Корепанова Ленин сюрес возёс борды юнматэм ветеринарной участокын ужазы. Но пенси фондын соослы ватсаса коньдон тырыны пумит луизы. Соос шуизы монэ, что тон как проверяющая ветлӥд, ветлӥд тон, только проверять карыны гинэ со колхозъёсы, со фермаосы. Валентина Ускова ветеринарной участокен кивалтӥз, нош Нина Корепанова фельдшер луыса тыршиз. Соос ужан вакытэ Ленин сюресэ 11 гурт пыре вал, тодазы ваё кышномуртъёс. Котькудаз вуыны тыршизы, кытӥ пыдын, нош удалтыкуз автобусэн. Туж ик пудо трос вал. Вал парсьёс но, ыжъёс но, скалъёс но. Курегъёс но вал. Курегъёс до 27 тысяч вылӥ. Весь сое ваньзэ мыноно вал милям, тӥни верасько, пыдын но мынӥськом, тол но, гужем но, выходное но лыкто вал, дорамы мынӥськом вал, уй но, нунал но. Туж ик, туж ик обидно. Калык ужатык басьто минимальный, нош мон ужаса пӧй, со быдӟым гинэ басько но, туж ик, туж ик бӧрдӥ, пенсионной мынӥ но. Али кӧня ке манетлы йылӥз, 9 тысяч будто луиз ини. Гуртын ужасьёслы шуыса, пенси борды ватсам коньдон 1330 манет 55 коньы луэ. Та нуналлы Эгра ёросын будэтэм пенсиез 600-лэсь ятыр адямиос басьто. Соос пӧлын одӥг ветеринар но ӧвӧл. Проблема в том, что они приняты не в колхоз ветфельдшерами, а приняты в ветстанцию. А ветстанция у нас, она не идёт. Мы не можем доказать, что они работники сельского хозяйства. Запросы сделаны в Игринскую районную ветстанцию, сделаны запросы в архив. Дела у нас этих пенсионеров лежат на контроле. Ждём справок. Тэк ӧз пуке кышномуртъёс но. Валентина Ускова пудо эмъянзыя ужкагазъёссэ шедьтӥз. Чисто план работы лэсьтэмын. Мынам подписьёсы, татын аслам подписьёсы. Табере та ужкагазъёсын кышномуртъёс пенси фондэ мыныны малпасько, нош отысь ӧнерчиос куро: кин уг басьты на чаклам ватсэтъёсты, вазиськоно пенси фондэ. У нас есть списки, мы отрабатываем данные дела, и в беззаявительном порядке мы будем отрабатывать данные дела до 1 сентября этого года. Но, возможно, мы каких-то людей пропустили. Поэтому мы обращаемся, чтобы к нам с данными обращениями люди всё-таки приходили. Туэ вазиськемъёслы коньдон ватсэтэз вань ортчем толэзьёс понна тырозы. Но таӵе луонлык вуоно арын уз луы ни. Ватсаса пенси вуоз вазиськем бӧрсьы мукет толэзьысен гинэ. Лиана Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс».